Делан Элча вара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьашт кхочушдеш йолу меттиг ша чу воьдучу хенахь, Делан Элчано олура хьуна: «بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث». «Бисмиллах» олий дӀаволалора хьуна Делан Элча, цул тӀаьхьа доӀа дора цо: «اللهم إني», я АллахӀ, бакъволу со хьоьца ларло-кх, «من الخبث والخبائث», боьрша долу жинашах а, иштта стен жинашах а. Цигахь истиӀаза даккхара бахьана хӀун ду, хӀунда аьлча и меттигаш шайтӀанаша гуллуш меттигаш ю аьлла ю-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ШайтӀанаша гуллуш меттигаш ю хьуна уьш. Амма бисмиллах алара, цу чу вала, и алар бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ستر ما بين الجن وعورات بني آدم إذا دخل الكنيف أن يقول بسم الله». Вайний оцу жинаш, шайтӀанаш юкъахь долу пардо, царна вайн Ӏаврат, вайн Ӏаврат гур доцуш бахьана хӀун ду, иза ахь бисмиллах алар. Бисмиллах аьлча, хьо цу чу валале ахь бисмиллах аьлла, хьо чу валахь, вай Ӏаврат гур дац-кх царна. Царний вайн юкъахь долу пардо ду-кх иза. Иштта бисмиллах аьлла, чу вер ву-кх иза, чу валале хьалха эр ду цо бисмиллах, и доӀа чу валале хьалха дийр ду цо. «بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», аьлла. И доӀа деш, аьрру когца чу вер ву иза, аьтту когца ара а вер ву иза. والله أعلم.